Felemi mo Liku Filimoeatu. Broke off your back, hey girl. Broke off your back, hey girl. Yeah, yeah. Oh, oh. Why this make you feel like though? Why this make you feel like though? Why this make you feel like though? Girl, bend over. Come wine till you broke off your back. Broke off your back. Broke off your, broke off your, broke off your back. If you broke off your back. Broke off your back. Broke off your, broke off your, broke off your back. Girl, you know you got the glue. Know you got the glue. Know you got the glue. Come broke off your back. Broke off your back. Broke off your, broke off your, broke off your back, girl. The next one is Monique Kolo mo Folau Hamala. Mālō. Hoko ko Malia Totoa pea mo Sione Fieʻeiki ʻAkauʻola Junior. Personal, when I talk about done, you think me come fi done? All me have to do is send fi the new gun. Anything test dead. We just fly off dozen head. Down the mercy. Duck a dill, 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 sell a boy get killed. Duck a dill, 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 you better sign on the will. Duck a dill, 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 a boy get killed. Duck a dill, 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 look up in the barrel. Limb by limb, we a go cut them down, send fi the hacksaw. Take out the tongue. Limb by limb, we a go cut them down, send fi the hacksaw. Take out the tongue. When them see me, see the hitman a come. See me, see me just can't done. See me, see the hitman a come. See me, see me just can't done. Them want tie, them want tie. Me come a them funeral, them think say, them think say. Hello? The next one will be the maid of honor and the best man. Kalolaine Kalu, pea mo Siope ʻAkauʻola Junior. I'm drunk and outside. Hey. Hey, I'm drunk and outside. Good vibe, good energy. We outside, we outside. Good vibe, good energy. We outside tonight. Melissa, I'm drunk and outside. Hey. Come on, come on. Turn up, turn up the place. Everybody matching the place. Turn up, turn up the place. We outside till morning day. Melissa, pass me the rum. Melissa, we outside for fun. Melissa, hey, hey, hey. I'm drunk and outside. Mālō. And the last one is the bride and, sorry, the bride and the groom's, Mister Pensimani ʻAkauʻola and Naomi Everett. And I'm asking everybody, would you please, can we all stand? And please, give and make a loud voice for the new couple. Mālō, mālō. AMX, hello, La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza tu duro, no te canses ahora, que hotel policy. You are supposed not to touch or play, otherwise you destroy their property. Kole atu, ʻosi mahino pē ʻetau vale ʻia Tama. Ka mou manatuʻi ki he kātoanga mo hono tutuku, ʻoku kole mai ʻa e kau staff ʻo e hōtele, fakapotopoto ange pē muʻa ʻetau fiefia, ko e fale ki ē, nothing will happen kapau te ke filo sakisi ai. Tuku e sea ʻo e tēpile mo e nāunau naʻa maumau. Ko ia, tā mai ha pasi, pea ke fakanofonofo atu ʻa kinautolu ko eni ʻi he bridal party, koeʻuhi kae hokohoko atu ʻa e polokalama. Ko e hoko atu ko eni, ʻe fai leva ʻa hono tofi ʻena keke. Ko ia ʻoku kole atu kia kimoutolu ʻoku mou tokangaʻi ʻa e tafaʻaki ko eni, ke mou teuteu mai ʻa e tafaʻaki ko ia. Ko e taimi ʻoku fakangatangata pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi tauʻolunga ʻe tolu, pea fiemaʻu ke teuteu mai ai. ʻOku kole atu heni fakamolemole. Ko fē ʻa e ongo fahu? Mo kātaki, kapau mou tō heni ua noa hēvani. Mou meʻa mai ki muʻa ni kae kakato ʻa e fai fatongia. Fakamolemole. Malupenga Hamala, kātaki ʻo meʻa mai. Pea pehē foki ki he fahu ʻo Neo. ʻO meʻa mai. Mele Tupou. Kātaki. Mālō, mālō. Kātaki mai ʻa e ongo fahu mo meʻa mai ki hoʻo meʻaʻanga. Fakatātā atu muʻa ʻa Lotoni koeʻuhi ko e fatongia ʻoku hoko atu. Fakamanatu atu ko e taimi ʻoku lue. Mālō, mālō. Ko e kole, Sione, sio mai muʻa ki he fānau ke fakanofonofo atu kinautolu, koeʻuhi kae hokohoko atu ʻa e polokalama, telia ʻa e taimi. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ʻi ai ʻa e tauʻolunga ʻe tolu. Koeʻuhi ko e taimi, ʻoku ʻi ai pē mo e faingamālie ki ha tauʻolunga, ka te tau tulituli pē. 10:30, we are done from here. Mālō. Kātaki moutolu ʻoku fatongia ʻaki ʻa e keke. Ko e ʻoatu pē ko e ʻuhinga ko e taimi. Ka ko ena ʻoku lolotonga serve mai ʻa e meʻaʻilo. Kātaki te tau kei tulituli pē ki he taimi. Toe taimi mai ʻa e kiʻi fasi. Mālō, mālō ʻaupito. Te tau hoko atu eni ki he konga ko ia ko e keki ʻa e mali. Pea kole atu ki he ongo tamaiki ʻo e ʻaho mo meʻa mai, ʻo ʻuhinga ke hokohoko atu pē ʻetau polokalama. Seke, seke. Ko Malimali, ko Moaho. Mālō, mālō. Talitali pē kātaki. Ko ʻAtā. Hangē ʻoku tete ho nima Penisimani. Mou pasipasi mai kātaki. ʻA e kiʻi ouau ko eni ʻo e keke. Kātaki ko e tuʻuaki ʻo e keke, ʻo foaki pē maʻa e ongo mātuʻa ko eni ʻoku tau heni ai, mo e tamaiki mali, Penisimani pea mo Neomai. Penisimani, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ko e kiʻi keke pē ena ke ke kai, ke ke melie ʻaki, ke fononga mai ki he hala maumau koula. Pea ko e keke hono hoko, ko e keke ia ʻa taua. Leveleva malama. pea mo hona fasi uolosi. Mālō. Ko ʻAtafu naʻe ʻuluaki ʻi ai Niniha. Ko ʻAtafu naʻe ʻuluaki ʻi ai ʻene iku. Pea ko Haʻatafu naʻa na poto lea fakapālangi. 1640 ia mo Abel Tasman. Pea naʻe kau ia he poto he fuofua pisinisi. Hangē ko e ongoongo ia, ko e kamakamata pē ke mou hanga siʻi lī lalo. Siʻi kiʻi tama he pō ni. Ia ueua noa ka tau tō atu ki he loloto. Fakamatala atu pē ki he moʻu meʻa. ʻAi hake lotu ʻi Haʻatafu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku mau pehē ni ai. Mau fakaʻofoʻofa. He ko homau ʻulungaanga, mau teu ngā fakaʻofoʻofa. Mālie he efiafi. hotel, we do a more like reshuffling around, put a little bit of movements around here, just for the case of the couple with their waltz dancing. Mālō. Yeah. They need the space. Nima pēpē. Mālō. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa e ongo tamaiki mali ke mo meʻa mai, ko homo taimi eni, te mo fakahoko ai ʻa homo uolosi. Mālō. Calling upon the newlywed couple, please, you are welcome to the floor. It's your turn to do your waltz. Walking down the aisle, I never thought I'd cry. Consider and cherish your day until it's time for us to meet heaven again. I want to love you forever, so promise me that you'll stay. For better, for worse, our love will always remain. You are the one that I want to love and cherish your day until it's time for us to meet in heaven again. I want to love you forever, so promise me that you'll stay. Mālō ʻaupito. Ko e hoko atu ko eni, ʻoku fakaafeʻi ai e tangataʻeiki ʻa e taʻahine mali, ʻoatu ʻa e foʻi miniti ko eni ke fai ai haʻo ʻolosi pea mo hoʻo ʻofefine. Mālō. Kātaki ko e ʻosi ko ia ʻa e tafaʻaki ko ia, ʻe hoko atu leva ki he lea. After the father and daughter dance, then Benny and Kalola. All right. Pea ko e ʻosi ko ia ʻe hoko leva ʻa Peni pea mo ʻene fineʻeiki, Kalolaine ʻAkauʻola. After this, then Benny and Kalola. Mālō. I was so excited. I was so happy, happy to see you. Because you love me, I overcome. Yeah. And I'm so proud of what you've become. Yeah. You've given me such security. No matter what mistakes I make, you're there for me. You cure my disappointments and you heal my pain. You understood my fears and you protected me. I treasure every year and place of a memory, and that's why I want my unborn son to be like my daddy. I want my husband to be like my daddy. There is no one else like my daddy. And I thank you for loving me. I still remember the expression on your face when you found out I'd been on a date and had a boyfriend. I still remember I called you crying 'cause I wanted Mālō ʻaupito. ʻOku fakaafeʻi foki eni ʻa e tamasiʻi mali, Penisimani ʻAkauʻola Junior, pea mo ʻene fineʻeiki, Kalolaine ʻAkauʻola, ʻo meʻa mai ki he Mālō. No one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl in my life for all time. Mama, mama, you know I love you. Ooh, you know I love you, mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. This is true. Mama, I just want you to know. Loving you is like food to my soul. Yes, it is. Yes, it is. Oh, yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Oh. You're always there for me, always been around for me, even when I was bad. You showed me Mālō ʻaupito. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ʻoatu ia maʻa e best man, ʻa ia ko Junior Siope ʻAkauʻola, ke ne fakahoko ʻa e lea ʻo e efiafi ko eni. Mālō. Kole ke u fakatulou atu pea mo e talamalu e fonua pea mo e lotu. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono ʻaofaki atu mei he kamataʻanga e kātoanga ni. Ka tamu au ke fakahoko atu ʻa e lea ko ia e best man. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku pē muʻa ke u fakahoko ʻeku lea ʻi he lea fakapapālangi. First and foremost, I want to give the praise and glory to our Heavenly Father for his unwavering love and guidance and for gathering us here together in celebration of the union between Penisimani and Neomai ʻAkauʻola. For those of you who don't know me, Benny is my older brother. And although I was raised by my parents, Siopelahi and Felwin Faingaʻa, but there was a time in my life where I returned back home to my biological parents before returning back. But growing up alongside Benny has been a privilege, an honor, and a blessing. Talu ʻema tupu, Benny has not once, not once laid a finger on me. Neongo e talahuʻi, neongo e fakapangopango, but he would just sit there and laugh. And growing up, my late father, he would always joke around and he would always call Benny, Benny was his farm child. He would always fakahua and say, "Ko e tamasiʻi ia ko eni ko e ʻatamai ʻi faama atu." If you knew Benny growing up, the academic field wasn't his forte, so to speak. But instead, he was our practical, hands-on brother. Anything that needed to be done outside, he was the guy. That was his stomping grounds, and that was his area of expertise. And I got to a point where my late father, he fell sick, and he was no longer in the capacity to work. So, 2010, my parents made the tough decision to move Benny over here to Australia. My oldest brother John, he was already married and he already moved here. I was here also. So Benny was the only son, my parents' only son, left at home. So as you could imagine, meʻa siʻi, meʻa lahi, naʻe hilifaki ia he uma ʻa Benny. Not once did I ever hear him complain. Loto mo e taʻeloto, naʻe fai pē ʻe Benny e loto ʻo ʻemau ongo mātuʻa. And towards the later years of my dad's life, I heard him say to Benny, "Benny, ʻalu ā ʻo mali, ke ʻi ai haʻo fānau ʻoku kei moʻui." And Benny's response was, "Dad, te u tali pē ʻo tauhi koe, kae ʻoua leva kuo ke mālōlō kau toki ʻalu ʻo mali." And that's exactly what he did. He fulfilled his words to my dad. And today was the day naʻe fakaʻamua ke sio mata ʻeku tamaiki eni, ki he ʻaho ko eni. Anyways, massive shout out and thank you so much to Neil. Neil, mālō e kātaki. Thank you so much for loving my brother and for accepting him for who he is, flaws and everything. I would be lying if I stood here and said that your guys' relationship has been rainbows and butterflies. Urilo has definitely been through the trenches, but by the grace of God, you guys pulled through, and also proves that love will always prevail. So in saying that, I ask you all to raise your glasses. Oh. Sorry. Cheers to the newest Mr. and Mrs. ʻAkauʻola. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Leka, fai ʻo e fatongia. ʻOku kole heni ki he ʻi he Maid of Honour, kātaki ʻo meʻa mai ʻo fakahoko ʻa e hoʻo lea, Caroline Kalu, mālō. Hello. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo au ke u fai atu ʻa e lea. Ko e kau toʻukupu ʻa e fefine mali. Kimuʻa ke fai ʻeku lea, ʻoku ou kole pē ke u ngāueʻaki pē ʻa e fakapilitānia ʻoku faingofua mo mahino kiate au. Mālō. Hello everyone, my name is Kalonani Kalu. I am the maid of honor this evening, and I am the niece. Slay! And I am the niece of the bride and the groom. When the bride asked me to be her maid of honor, I unfortunately was not surprised. In fact, a handful of people had asked me prior to this event whether I was the maid of honor or not, to which I responded, "No, she's not having a line." And yet here we are today. First of all, I'd like to personally thank everyone for being here today to celebrate such a beautiful couple. Although we wouldn't be here without the man above. Seeing so many family members and friends gathered together is a true reflection of how loved they both truly are. Now, my auntie has been waiting for this day for so long. And today, it had finally come. Now, I cannot tell you the amount of times someone has asked me if she is my sister. And no, she is not. Nell was my siblings and I go-to sponsor. So after the wedding, I guess we would have to move on. Leading up to this date, we had been planning non-stop, consistently going over the same things more than 10 times, and going out every single weekend to tick something off our list. I went with Nell for her first and last dress fitting, and with Benny for his first and last fitting of his suit. First encounter of an up-close wedding preps for both the bride and groom. Nell and Benny has been by our sides since the days we've been born, and since then they have never left. Through every success, every fail, every achievement, every birthday, every graduation, and every meltdown, Nell and Benny has been there. I need a tissue. The visits from Nell every single day, and when she can't come over, she calls. Our singing competitions in the car, or "Do you think this looks good?" Her questions will never fade. And this is one of many reasons why I can officially call you one of my best friends. Nell, I didn't get to choose you as to be my auntie, but if I could choose, I would choose you every single time. My personal free Uber driver, from in any location, bringing one item home for at least one child, calling one of us when you need a passenger princess, and constantly choosing us over yourself. The list goes on and on, but I don't have all night to continue. While Nell fulfills all her motherly duties to us, Benny has been by her side as a partner, continuously supporting not only her, but my grandparents as well. And for us, as a father. Nell and Benny has taught me that actions speak louder than words through the love they show us consistently and unconditionally. For what you have done for us, we are forever in debt to you. We couldn't be more prouder to have an incredible duo finally become one. I wish you both happiness and love on the new chapter you both take on as a married couple. And my siblings and I will always be here to anoint you both. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. ʻOku fakafiefia koeʻuhi kuo tau fai atu eni ʻi he kongaloto teuteu ke ʻosi ʻa e konga ʻuluaki. Pea ʻoku ou fie toʻo e faingamālie ni. ʻOku ʻikai ke kau e konga ia ko eni ʻi he polokalama, ka koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻeku siʻi lava ʻo lele mai mei Tonga. Naʻe toki fakamanatua atu foki ʻa e senituli e lotu. Pea ko e konga ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, pea ko e meʻa ne u toʻotoʻo mai. ʻOku ou fakatulou heni ki he faifekau pule. Ne u fokoutua mai pē pea u vakai atu pea u malimali loto. ʻOku ʻi heni foki, ko e faifekau foki mei he Lausiʻi. Pea ko hoku kāinga. Pea ʻoku ʻi heni foki mo e tokoni, ʻiloa he tau felila, ko hoku fakafotu. Pea ʻoku ou laukau ke u talanoa e meʻa ko eni. Ko e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni ʻoku pehē ni hona founga. Ko e haʻu mei fale ki fale. Ko e tokotaha naʻa ne tali e lotu ko Simaima. Tupuʻanga Simaima ko e fefine ko Elizabeth Mori mei ʻAmelika. Pea naʻe maʻu hoa ia mo e taha ʻo e tehina ʻo ʻAta ʻo Kolovai, ko e tangata ko Teukava. Fanauʻi ai ʻa Simaima, mali ki Nāvea Haʻapai, pea mo e tokotaha ko ʻAisea Moala Ngauamo. Pea naʻe fāʻeleʻi e tama pē taha ko Sōsifa, ʻoku ou fakaʻamu ko e meʻa ni te ke toʻotoʻo pea ke manatuʻi. Ko Neo mai ko e hako pē mo ia ʻo e kakai naʻa ne fakahake lotu. Pea naʻe mau hoa ʻa Siosifa ʻi Tofoa mo e tuofefine ʻo Lomu Tufunga. Ko e hingoa ʻo e fefine ko Pele. ʻO ne fanauʻi ai ha fānau ʻe toko fā. Ko e lahi ko Sela, fika ua ko Taukeiʻaho, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau Sikuvea. Fika tolu ko Maʻata, ko e tupuʻanga ia ʻo e tangataʻeiki palesiteni Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Meleluni, tupu ai ʻa e tangata ko ʻAisea, ko Kātaki, ko ʻAisea. Pea hoko ai ko ʻeku kui, ko e fefine ko Tāpuola. Pea mo e kui, ko e kui ia ʻa Penisimani. ʻA Penisimani ko eni ʻoku ʻi he ʻaho ni. Ko e hako pē ʻo ne ʻomai ʻa e fefine ko eni naʻa ne fakahake lotu. Ko ia, tau hoko atu ki he konga hoko, ko e taimi eni ʻo e ngaahi fakafiefia. Ko e ʻuluaki tauʻolunga, ʻe fakaava ia ʻe he fahu ʻo Penisimani. Ko e tauʻolunga ia ʻa Falupenga Hamala. Pea ko e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ko e tuʻunga vaʻe ia ʻa e fefine. Mālō. Hoko mai ki ai, ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu ko ē ʻo Neomai. Pea ʻe toki hokohoko atu ai. Mālō. Fakamolemole, ko e kiʻi fakatonutonu siʻi pē. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu ʻo Neomai. Fakamolemole atu. Ka ko eni kuo ʻosi haʻu nautolu. Mālō. Ko e fahu eni ʻa Neomai. ʻIo, ʻa ia pē. Ko eni pē ʻa e ʻaho naʻe kotofa ʻe Sihova. Ko eni pē. Check, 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 check. One, two. No, no. Hello? Check, check, check. Not at the front. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko eni pē ʻaho naʻe kotofa ʻe Sihova, ke tau fiefia pea mo nekeneka ai. Heʻikai ke toe ha ʻaho pehē ni mo ha taimi pehē ni kia Neomai kae ʻumaʻā Penisimani. Ka ʻi he houa ko eni, kuo fakavave mai ʻa e taʻahine fefine pe ko e fahu ia ʻo e taʻahine fefine Neomai Vā, Matakaiongo, ʻAkauʻola. Wū! Pea ʻoku pehē ni hono founga. Kātaki ke tau fanongo pē ke mahino. ʻI he pale ko eni ko ē ʻo Lomani Siʻi. ʻE tuku ange leva ia kia Neomai, ke ne kātaki mai ki he pale ko ia. Ko ia ko Lomani Siu. Ko ia kole pē kia Sāpate Neomai, ke toʻo e pale ʻo Lomani Siu. Pea ʻi he toenga, ʻoku tuku atu leva ia ki he taʻahine ko Lesieli Matakaiongo, ke huʻi pale ʻi he toenga ʻo e fanga kiʻi fānau ko eni. Mālō ʻaupito. Pea ko e faliki, pe ko e tuʻuʻanga ʻo e taʻahine tauʻolunga mo e kiʻi fānau hono fanga tehina, ʻoku ʻave pē mo ia ki he taʻahine ko Lesieli ʻi he houa ko eni. Pea ko ia ai, ko e tauʻolunga ko ia, ko e fakafofonga e taʻahine fahu ʻo Neomai ʻi he houa ko eni. Ko ia ai Kolongatata, Vainī, Maʻofanga, Hūfangalupe, ko hotau taimi eni, wū, tā mai fasi. Hā fasi, ko hā fasi. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ko ē ʻoku hoko, naʻe ui foki ʻanenai ʻa e tauʻolunga ke ne kamata. Ka ko e meʻa lelei, ko e talangofua. Pea ʻai pē mo e foʻi lea ʻe taha, ko e meʻa lelei ko e vaihaka. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fahu ʻo Penisimani. ʻOku ʻosi hokohoko mai pē, ka ko e kole atu kiʻi fanongo mai muʻa kau talatala atu pē hokohoko pea mou talangofua ki ai. Ko e meʻa lelei ʻetau feʻofoʻofani. Mālō. Mālō, mālō. Sai, ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia e fahu ʻo Penisimani. Pea ʻoku loto fiemālie ʻa e fahu, ke fakahā ʻaki ʻa e houngaʻia ʻi he tauhi fakafaʻē mo e tamai naʻe fai ʻe he faʻē, Kalolaine ʻAkauʻola. Ko e kiʻi koini ʻoku tuku ʻi loto, ko e koini ia ʻoku foaki ia maʻau, Kalolaine. Pea mo e kiʻi fakamuna ia. Fakamolemole pē, ʻi he hangē ʻoku tō mokoso e fai fatongia ki he tauhi ʻo e kiʻi fānau. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ke tala mai ai, naʻe kakato pea lava. Neongo hoʻo kapakau taha. Mālō. ʻOku kole atu ki he fānau kātoa ʻa Sione Fieʻeiki, mou meʻa mai ʻo meʻa ʻi lalo. Pea pehē pē ki he kiʻi fānau ʻa Liumeikao, ka ʻoku kei hena, meʻa mai ʻo liu lalo hena. Mālō. Kātaki, tauhi ki tuʻa, tauhi mai ki he faʻahi ko eni, ʻa e fakamuna ʻi loto. Toʻo mai mo e sila, Kalo. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he Taʻahine Fahu ʻo Penisimani ʻi ho loto tō mo e ʻofa ʻoku fakahā ʻi he efiafi ni. Ko e tālunga ʻoku hoko, ko e tālunga ia ʻa e taʻahine ʻo e ʻaho, Neomai ʻAkauola. ʻOku ʻosi ʻomai ki heni fakahokohoko ʻe ʻosi ia, pea hoko leva ʻetau ʻolunga ʻa e Potungāue Talavou, ʻa ē ʻoku fakamalumalu ia ʻi he faifekau Siope ʻAkauola. Kātaki ʻoku ʻikai ke u lava fakamatalaʻi atu hono hokohoko. Pea ʻe ʻosi ia, ʻe hoko leva ʻetau ʻolunga ʻa Felemi. Pea ʻe hokohoko atu mei ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻomou talangofua, he ʻoku kei toe lahi pē taimi, ko e koloa pē ke kiʻi mahino ʻoku fakahā ʻi hoʻo ʻofa, ka tau tulituli ki he taimi. Fakamolemole pea mālō. Tuku atu muʻa ʻetau ʻolunga ʻa e taʻahine ʻo e ʻaho, ke ʻuluaki fakahoko ʻa e tālunga ko ē ʻa Felemi, pea fakamālō atu ʻi he poupou mai ki he taimi, mālō. Ko kole fakamolemole, ē? That we are going with the flow. Ka koeʻuhi ke lava kakato. ʻOku ʻoatu e faingamālie ko eni ki he fāmili ko ē ʻo Penisimani. Pea ko ʻeku fakakaukau, ʻe lava pē ʻo ʻomai pē ʻo taha. He ko e fāmili tamai fakataha pē mo e faʻē, ke meʻa mai ha taha ʻo fakahoko ʻa e lea ko ia. ʻA ia ʻoku ou fie pule atu pē, tulou atu tamasiʻi faifekau Liumeikao. Ke ke meʻa mai muʻa ʻo fakahoko e fatongia lea, he ko koe ʻa e kiʻi tamai ʻoku toe, pea ʻoku ke meʻa heni. Mālō. Pea ko ʻene lava pē ko ia ʻe feinga fakahūhū atu ʻa e ngaahi lea, ʻa ia ko e lea pē ʻoku ou tui ʻoku ua. Pea hokohoko atu leva ʻa e ngaahi fakafiefia. Mālō. Kole pē. Kole pē. Fakamalumalu atu pē. Mahuʻinga ʻo e ʻaho. Mau ke fakatapu. Pule Vahefonua. Toluafe mo houʻeiki. Fakatapu ki he faifekau ʻo e vāhenga pea hau Haʻa Taulaʻeiki. Moutolu kotoa pē he malumalu ʻo e fale ni. ʻOku tonu ke ʻi ai e fakatapu. Ko ʻeku lea, mahalo ʻe miniti ʻe taha pe fuoloa miniti ʻe taha kuo ʻosi. Fatu motuʻa ko eni, ko motuʻa ko eni, ko au siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻa e tamai ʻa Penisimani. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa pē. Tuku homou taimi, mou lava mai, tau fakamoʻoni e ʻaho mahuʻinga ko eni. Lea pē fakalea ai, ko e lea mei he Ko e lea ko eni ko e maʻu pē mei he kiʻi feituʻu ko eni ko ē ʻoku ou lele mai mei ai. Mei Princetown. Ko e lea ʻoku pehē, ko e afo tau. Ko e lea ko eni ʻoku ʻikai toe maʻu ia ʻi ha feituʻu. ʻOku maʻu pē ia mei homau kiʻi feituʻu. He ko e feituʻu ia ʻoku hangē pē ko Tonga ʻo nofo vao pē. Pea ko e maʻu e foʻi lea ko eni mei he kupenga hina. Ko e lalanga ko ē ʻe hina ʻa hono nofoʻanga, ko ʻene kaka mei he fuʻu ʻakau ki he fuʻu ʻakau. Pea ʻoku ne ʻomi leva ʻa e foʻi afo fefeka taha meiate ia ʻo lalanga ʻaki ʻa hono kupenga. Pea ʻosi ko ia pea ne toki lalanga leva ʻa hono kiʻi nofoʻanga ʻi loto. ʻO ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ʻa e ngaahi ʻinisēkite kehe ʻo tau ʻi he kupenga hina. Pea kapau ʻoku mālohi ʻa e fili, ʻe toki tolotolo mai leva ʻa e hina mo e afo tau ʻo haʻi ʻaki. Haʻi ʻaki hono fili ke maʻu. Mālōlō, pea toki maʻu meʻatokoni mei ai. Lea ai ʻo e efiafi ko eni. Penisimani, kau māneva. Lotu, ko ia e afo tau naʻe haʻu mei tamasiʻi. Haʻi ʻaki e fāmili, he ko ia lelei ai e fāmili, leveleva malanga tatau atu. Mālō Sione Limeikau. Pea te tau hoko atu leva heni ki he tauʻolunga ʻoku hoko. Fakatulou atu. Holi. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono kamataʻanga ʻo e feohiʻanga ni, kae ʻatā moʻoku ke fakakakato ʻa e fatongia ʻa e kiʻi fāmili masiva ko eni. Kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ʻene toloi pea mo feʻunu ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, pea fakahoko ʻe Peni mo ne ʻomai he ʻaho ni ʻa e lakanga foʻou ʻoku tau ʻi ai, tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua. ʻOku ou fakatapu atu heni ki he kau faifekau, kau maʻa e houʻeiki, kau maʻa haʻa matāpule ʻo e feohiʻanga ni. Kae fakamolemole muʻa Taʻahine Neomai, ʻEiki pē kae pehē ki ho hoa, ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia ʻa e kiʻi fāmili masiva ko eni. Haʻa Lātūhoi, kae pehē ki haʻa Felemi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. Ko e ʻuhinga ko e fāmili naʻa tau tupu ai, ko e kiʻi fāmili masiva, ʻangoʻango. Ka ʻoku fakakoloa pē he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo fakakakato ai ʻa e palani pea mo e fokotuʻutuʻu ʻoku tau lava ai he ʻaho ni. ʻOku ou kole atu, Oli, ke ne ʻomai fakamolemole, ke ke meʻa hake muʻa ʻo toʻo e kiʻi tola ʻe taha. Naʻa lava pē ai hamo kiʻi foʻi kapa inu mo Peni ki he fāmili foʻou kuo fokotuʻu he ʻaho ni. Ko e kiʻi motuʻi louʻakau ʻoku tuku hotau haohaoanga, fakamolemole, Taʻahine Lesieli, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻAtu pē ena ke faliki ʻaki ho peito. Ko ia pē, mālō. Mālō, mālō. Lolotonga ʻa e talitali. Tulou. Lolotonga e talitali ki he fatongia ko hono fakakakato. Kole atu ki he ngaahi tauʻolunga. Kātaki ʻo tuku mai hoʻomou ngaahi fasi ki muʻa ni, koeʻuhi ke vavevave ʻa e fatongia ʻoku hokohoko atu ai. ʻOmai hoʻomou ngaahi fasi ʻo tuku mai ki he DJ, koeʻuhi kae faingofua e ngāue ʻoku fakahoko. Lolotonga ko eni ʻa e talitali, ʻoku ʻi ai ʻa e tauʻolunga kae hokohoko mai ia ko e ʻosi ko ē ʻa e tauʻolunga ko eni, ʻoku ʻoatu e faingamālie ki he fāmili faʻē ʻa Peni, ke fakahoko ai ʻenau lea. Kātaki, pea ʻi ai leva, ʻi heʻene lava, ʻe hoko mai leva e tauʻolunga ʻa e Potungāue Akoako ko ia, ʻa ia ʻoku fakamalumalu ʻia Siope Faingaʻa. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito. ʻOku ʻoatu e faingamālie ko eni ki he fāmili ko ia ʻo e faʻē ʻa Peni, ke fakahoko ai hoʻomou lea. Pea ʻi he tuʻa ʻo e fatongia ko ia, ʻe hoko leva e tauʻolunga ʻa e akoako ko ē ʻoku fakamalumalu ʻia Siope Faingaʻa. Pea ʻe hoko leva ai ʻa e tauʻolunga ʻa e fanga faʻē ʻa Peni. ʻA ia ʻoku nau kātoa ʻi heni pea ʻe toki ui atu pē ʻe he tokotaha ʻe haʻu fakalea homou ngaahi hingoa. Pea ʻe tala atu ai pē ia. Haʻa feva kotoa pē ʻoku meʻa heni ʻoku ke kau mo koe ai. Mālō. ʻA e fanga faʻē ʻa Peni, pea ko e tauʻolunga ia ʻa Hateni, mo ʻene fanga faʻē, fanga tamai. All the haʻa feva. ʻIo. Pea Kolomatata. ʻIo. Mālō. Fakatulou atu. ʻOku pehē ke u fakatapu ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu Toluafa, fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu heni ki he Faifekau Pule, Vahefonua ʻAositelēlia, Siasi Tonga Tauʻatāina. Atu ke fakatapu atu ki he haʻa taulaʻeiki. Pehē ke u fakatapu ki he haʻa matāpule. Atu ke u fakamalumalu atu pē tala kakato e fonua pea mo e lotu. ʻAtā pē mo e motuʻa ni ke u fai ha kiʻi lea. Fakafofongaʻi atu e fāmili faʻē ʻo Penisimani. Mou fakamolemole pē, naʻe toki fakahoko mai pē lea ko eni ke fakahoko he ʻaho ni. Ka ko e anga e motuʻa ni ʻeku ʻalu holo he lele holo he fanga kiʻi kātoanga. Ko e foʻi lea pē ua he ngaahi kātoanga, ko e faʻahi pē tamai, faʻahi e faʻē, pea toki hoko atu ai e ngaahi kātoanga. Ka ʻoku foʻou kiate au e fokotuʻutuʻu he efiafi ni, ka tuku ke u talangofua pē ki he MC. Teʻeki ke fakahoko e lea ʻoku ou fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua. Ko e fakahoko ʻamanaki. Pea ko ʻetau haka ʻi langi, patala atu he ʻaho ko eni. ʻE fakahoko ʻe he ʻEiki ʻa e fau fāmili, kae ʻumaʻā e langa fale foʻou ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Hangē ko e fakamaama naʻe fai he MC ʻanenai. Ko e mau nofo mautolu ko eni ko e fāmili pē ia ʻe taha. Ka ko e ʻaho ni ko e ʻaho pē ʻo e fiefia. ʻAho ʻo e fakafetaʻi. Koeʻuhi ko ʻetau ʻamanaki, pea mo e lotu, pea mo e hūfia, ʻaho ni ʻoku fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa e ngāue ʻaho ni. Pea ko Penisimani, talamonū atu kiate koe kae ʻumaʻā e hoa, kae ʻumaʻā e fale kuo langa. Neomai, ko e mau talamonū ia kiate kimoua. Ko e ngāue ko e langa ko ē fale, kuo pau ke kau ʻa Sihova ia he langa e fale. Ka ʻikai ke kau ʻa Sihova hoʻomo e langa e fale, ko e fakaʻamanaki pē ʻa e fāmili ko ia. Ka ko e mau talamonū atu ia mei he loto fale ko eni ʻo Kalo, pea mei he fāmili faʻē, kiate koe kae ʻumaʻā e fale kuo langa. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku tau ʻi heni. Ko e ʻaho pē eni ʻo e fiefia. Ka ko e moʻoni e lau ʻa e MC. Ko e ʻaho ni, tau fiefia pē. Pea ʻai pē ke tutuku e kātoanga, tau ʻalu lelei pē ki hotau ngaahi ʻapi, tau ʻalu pē mo e lelei, tuku e meʻa noaʻia e fale ni. Ka tau ʻalu mo e ngaahi meʻa lelei ki hotau ngaahi ʻapi. Pea ʻoku ou talamonū atu ki he toenga e ngaahi fatongia ni, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mou kātaki pē fakamolemole. Koeʻuhi kuo ʻosi ʻoatu e hokohoko. Mou fiemālie. ʻE kapau ʻe tala mai he hōtele kuo taimi ke tuʻusi e polokalama, te tau hiki pē tautolu mei heni ki ha toe feituʻu ʻe taha. Ke pē ke fakahaaʻi hoʻomou fiefia. Kole ki he DJ, miniti pē 2, cut. Ko e tālunga ko ē kuo hoko, hokohoko mai fakamolemole, naʻa ku ʻosi talanoa atu ki ai ʻanenai. Ko e tālunga ia ʻa e Potungāue Akoako ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻa ē ʻoku under ʻia Siope Faingaʻa. Ueʻi mai kātaki, pea ko ʻene lava ia, ʻe hoko leva ʻa e tauʻolunga ʻa e kāinga mei he Kolongatata. Ne u Tōmuʻa tala atu ki he kolonga tata kotoa pē. Ka naʻe ʻuhinga ia ki he tauʻolunga ko eni ʻe hoko ʻi he tauʻolunga hoko. Mālō. Siope, mau tali atu. Ko homou taimi eni. Ko e tauʻolunga ʻamoutolu. Ko e tauʻolunga ia ʻoku tali ia. Ki ai. Kole pē ke u fakatulou atu. Tulou atu ki he faifekau vāhenga, ʻa e sekelitali pea ki he tauhi paʻanga, ʻa e faifekau. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, tauʻolunga eni ʻa e ʻaho akoako ʻo e kolonia ko eni ko Blacktown. Pea atu kimoutolu hono kātoa e fānau ʻaho akoako, mou ngāue mai kuo vave taimi. Kole atu Penisimani. Penisimani ke lava mai, pea ke ʻo huʻi mai tola 1000 ko ena. ʻAlu mo ia ʻo fai ʻaki haʻo fakakaukau. Kae kamata leva ʻemau tauʻolunga. Tali atu pē kia koe Penisimani. DJ, maʻu pē tā mai leva. Mālō, mālō ʻaupito, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga faʻē ʻa Penisimani. Pea tatau ai pē pe ko e hā e tūkunga ʻoku nau vela he ko honau ʻaho. Mālō, Maʻu pē koe DJ. Fakatulou atu pē, ʻoku kātaki fakamolemole pē. ʻE lahi e lea. Ko e kiʻi tālunga ko eni ʻoku fakahoko atu, ko e kiʻi tālunga pē ia e fāmili ko eni, fanga faʻē ko eni, faʻē ko ē ʻa Kalo. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻemau tupu ai. ʻA ia ko koe pē ʻoku ke haʻu pē mei Tungua, pea mo Haʻafeva, ko e tālunga eni ʻatautolu he pō ni. Mou kātaki. Ko e tekiteki e tālunga, mou kātaki fakamolemole pē. ʻE foaki pē ia pea maʻa e uitou. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku hanganaki pea mei muʻa. Pea ʻoku ou kole atu ai ki he uitou, faʻē ko ena Penisimani, ʻo e kātaki ʻo lava mai ʻo hui atu ʻa e tekiteki e taʻahine tālunga. Tā mai e fasi ko eni ʻa Tungua, kātaki, mālō. Mālō, mālō ʻaupito e fai fatongia. Ko e tālunga ʻoku hoko, ko e tālunga ia ʻa e pule ʻo e vahefonua Sydney. Mālō ʻaupito. Kole atu pē ke u hūfanga pē he fakatapu kuo aofaki atu he kuonga ni. Kae hoko atu e fakameite. ʻAtu e ʻofa heni ʻa e pule vahefonua pea mo e siasi fakakātoa kia moua Peni pea mo Neomai. Mo e talamonū atu ʻi he hala fononga foʻou ʻoku mou fakamata he ʻaho ni. ʻAtu foki ʻene ʻofa lahi heni kia Lesieli kae ʻumaʻā ʻa Teni, pehē kia Kalo mo e fāmili. ʻOku fakaʻamu ʻoku mau milionea ke ʻoatu ʻaki homau ʻofa kiate kimoua. Ka ʻoku tuku atu pē kiʻi fakameʻite ko eni, naʻa maʻu ʻa homo kiʻi kapa inu ke tokoni atu kia moua. Mālō, ʻofa atu. Mālō, mālō. Holo pē, holo pē hoʻomou meʻa. Toe kiʻi tuku mai pē mou tokanga ki he kātoanga. Mahuʻinga foki e ngaahi meʻa te tau toʻo mei heni, ngaahi meʻa lelei. ʻA e anga hokohoko, mo e ngaahi tuʻunga fale, ʻoku fai hono kātoangaʻi he ʻaho ni, pea ʻoku tau foki ai mo e mohu tāpuaki. Tā mai DJ, hoko atu. Mālō, mālō ʻaupito. Ko e ifo ia ʻo e kātoanga ke ʻi ai ha kakai, tā ko ʻene pehē leva tau vinaka Nakalevu. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe tuku mai hoʻomou tokanga, he ko e huli eni mo e tefito. Ko e tupuʻanga eni ʻo Penisimani ʻAkauʻola. ʻOku tupu ia mei he kau tangata, ʻa ia ko e tauʻolunga efiafi ni, ʻoku nau kau kotoa mai ki ai, pea mo honau fanga tuofāfine. Ko e tangataʻeiki ko Sionetane ʻAkauʻola, pea ko e kui ʻa Penisimani ko Teita Niulala, pea mo e tangata ko Naʻati ʻAkauʻola. Pea ko honau fanga tuofāfine ko ʻAna Langakali, pea pehē foki kia Lusi Sialefaingaʻa, ko e faʻē ia ʻa e ongo faifekau ʻa Siope pea mo Faingaʻa. Pea pehē leva ʻoku ʻi ai mo e fefine ʻe taha, ko e fefine ko ʻAlamoti. ʻA ia ko e tauʻolunga ko ē houa ni, ko e fanga kui eni ʻa Penisimani. Pea ʻoku fakamālō loto houngaʻia, koeʻuhi ko e fakaʻamu ke kei pukepuke ʻa e mahino, pea mo e ʻofa ʻi he ngaahi tuʻunga fale ʻoku kau ai ʻa e maʻalali ʻoku tau fai he efiafi ni ʻoku ʻi ai e loto fiefia. ʻA ia ko e tauʻolunga ia ʻoku hoko. Pea ʻoku kole atu ʻi he matanga, tuku mai ʻetau tokanga mo ʻetau fiefia, ke tau foki loto fiefia ki ʻapi. Mālō. Mālō. Fai mo tuʻu mai kau malapo ko ena. Mālō. ʻOku ou kole atu ki he kau tauʻolunga ko eni. ʻOku ou kole atu ki he fefine fahu ʻo e pō ni. Taʻahine ko Falupenga. Lava ki muʻa. Huʻi e kiʻi koini ko eni. Kae ʻatā kae fakahoko atu e fakameʻite siʻi fānau. Tali atu pē kia Falupenga. Ko ia pē ʻoku ke kau mai ki he faʻahi ko eni. Kātaki fai mo ke meʻa mai ki muʻa. Fai mo ngāue. Kātaki mo tuʻu maʻu ʻa Tolongoaʻa. Mālō, mālō. Mālō kau fefine. Ko e tauʻolunga leva ʻoku hoko, ʻe ʻoange pē ki ai ʻa e maika ke ne fakamatalaʻi atu. Ko e pō eni ʻo Haʻa Feva. Mālō. Yeah, they're still coming. No. Kātaki kae holo pē matanga. ʻOku ou kole atu ki heʻemau tauʻolunga mei he Kolongahaha. Kātaki mai. Ko e tauʻolunga ko eni, ʻoku ne fakafofongaʻi ia ʻa e tamai ʻa Neomai, Hateni Matakaiongo Pahulu. Ko Hateni, ko e taha ia ʻo ʻemau kui, naʻe fakakaungāmālie holo ʻi he faifekau ʻi he ngaahi tukui motu, kae pehē foki he ʻOtu Tonga. Pea ʻoku mau laukau ʻaki homau tuongaʻane ko eni, ko ʻene ʻalu he lotu, pea mo Lesieli. ʻOku pukepuke homau loʻimata, ka ko ʻemau fiefia, ʻoku kakapa atu ia. ʻI he efiafi ni, ʻoku mau talitali heni ʻa e tauʻolunga ke fakafofongaʻi e tauʻolunga Hateni. ʻI he tuʻu ko eni ko e fanga faʻē ʻa Hateni mo ʻene fanga faʻē tangata, naʻe toko ua pē faʻē tangata. Manu Pahulu pea mo Langatau Pahulu. ʻOku ʻi heni ai ʻa Fusi Pahulu, kātaki mai. Sosaia Tanginoa Pahulu, Pai Masani, kātaki mai neongo ʻene haʻu mei Tonga, ka kuo toki tō mai ʻa Sosaia ʻanepō, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe kuo haʻu ʻa Sosaia, pe ko e hā e meʻa ʻoku haʻu mo Saia. ʻE toki fakahaaʻi ʻe Saia he efiafi ni. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku mau fiefia ʻi he fānau ko eni ʻa Hateni Pahulu faifekau, naʻe toko 10, ka naʻe toko ua pē ongo tangata. Pea ʻi he toenga kotoa ʻoku toe pē toko taha, ʻa e taʻahine ko Siulangi Pahulu Talanoa. Kātaki mai ki loto ko hono mokopuna eni, ʻoku mau fiefia ai he pō ni. Haʻa Feva, ko e hā ʻoku mou kei tangutu ai he tēpile? Ko hotau taimi eni, ko e ʻosi eni. Ko e taimi eni ʻo ʻetau faifekau, Hateni Pahulu. Uisa Neulele mei Tokelau. Matanga, ko ʻetau haʻu kotoa pē mei Tokelau. Tau haʻu ki he fonua muli, tau Tokelau kotoa. Tau haʻu ʻo fai e meʻa ʻa e muli mo e pālangi. Kae ʻikai ke ngalo ʻa Tokelau. Uisa Neulele mei Tokelau. Haʻa Feva. Tofoa, Faleloa, Niuafoʻou. Mālō, mālō ʻaupito. ʻOku ou kole atu DJ, tā mai muʻa e fasi he kuo nau siʻi tō mai ē mei tokelau mamaʻo pea hangē ʻoku fakanounou. Tā mai e fasi DJ, ʻai ke kiʻi pule ʻa Haʻa Feva he pō ni. Sep. Fanga ʻIkale siʻenau mahiki, fanga manu leʻo ʻo e Pasifiki, ko e ʻAsia, ʻAositelēlia, Pafiki, naʻa kapasia siʻi motu siʻi. Time. pē naʻe ʻoatu ʻanenai ange ʻa e mahuʻinga ko e taimi, ka ke fakamolemole pē, fakamolemole Matanga, māfana pē ʻoku mou manatuʻi, ko e siʻi kau vaha mai ē mei Haʻapai, Masani. Mālō. Ko e tālunga ʻoku hoko. Ko fē ʻaheni ko Pulopula? ʻOsi ia. ʻOsi e tapa. Ko e tālunga ʻoku hoko ʻe ʻoange pē ki ai, ke ne fakahoko. Mālō. Ko e kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi aofaki mai he kamataʻanga, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi tālunga ko eni. Neo, ʻikai ke maʻu ha meʻa ʻa ho fanga kiʻi tokoua mo e fanga tuongaʻane. Neongo ia ko e kiʻi koini pē ʻoku maʻu atu ke poupou atu ki he fau fāmili foʻou kuo langa he pō ni. ʻOfa lahi atu kiate koe, pea pehē foki ki ho ʻofaʻanga tamasiʻi ko Penisimani. Kātaki Neo ka mo meʻa ke pē ʻo hui atu e kiʻi pale. Mālō, mālō. ʻI he lava ʻa e tauʻolunga ko eni, ʻe hoko mai leva e tauʻolunga ʻa Sesi. Kātaki, tulituli mai pē, ko e koloa pē ke lava ʻa e ngaahi fatongia mo e māfana. Mālō. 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 Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Two, two. Oh, yeah. Ko u kole atu ki he tālunga ko ē naʻe ʻosi ʻoatu heni ke fakahoko e tālunga ʻa Sesi. Kātaki, tuku muʻa ke siʻi fakahoko atu ʻa e tauʻolunga mei he taha ʻo e kau faifekau ʻo e kiʻi potu siasi ʻi he vahefonua pē heni. Koeʻuhi he ʻoku fiemaʻu, kuo mei huʻa e tahi pea ʻoku fiemaʻu ia ke toho e pōpao kei taimi. Fakamolemole he ko e tau Feʻunuaki pē ka kuo pau pē ke ʻoatu e faingamālie ke fakahaaʻi hoʻomou māfana mo e ʻofa. Mālō ʻaupito. ʻI fakahoko atu leva e kiʻi taʻalonga e kāingalotu ʻo Blacktown. Pea fiemaʻu ke fakavavevave ʻaupito. Fiemaʻu e taimi taʻalonga, laka leva ki loto he taimi ni. Ko koe pē ʻoku ke kau ki he siasi ʻo Blacktown ni, fiemaʻu kātoa, kātoa moutolu ki loto. Pea pehē ni ʻetau taʻalonga. ʻOua naʻa faifai ange kuo ʻosi ʻetau taʻalonga pea ke tafoki. Laku kotoa e pale ʻi loto kae ʻumaʻā ke lava fai ʻeku fatongia. Tulou atu e Toluafi. ʻA pē ke ʻavatu ki he pule vahefonua. Mai tangataʻeiki vāhenga. Kau faifekau. Kau mai siʻi ongo fāmili. ʻAvatu ki he tangata ko Peni, kau mai taimi ko Neo. Mālō pē, fiefia lahi ʻa e ʻaho ni. ʻA e ikuna fatongia. Fai hono fakafua he ngaahi ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Pea fai mo mou ngāue, he ʻoku ou tali atu. ʻE Taʻahine Kalo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mo e siasi. Ko e kiʻi tolo ʻe taha ko ena ʻoku fakatekiteki ʻaki e tangata ʻalunga. Fakamolemole. Meʻa ki muʻa ʻo toʻo mai. Ngā ko e ngaahi fatongia. Kae ʻatā, kae fai e taʻalunga. Mālō, mālō ʻaupito. Mou kātaki pea fakamālō lahi koeʻuhi ko e tulituli taimi ko ē ʻoku fakahoko. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko. We have one for people. Yeah, and that's it. No, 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 no. That's the thing. Oh. Ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga faʻē, ʻa e fanga faʻē pea mo e fanga faʻē tangata, mo e tuʻasina ʻo Neo Mai. Kātaki, ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu ia, ka ko koe ko ē ʻoku ʻosi fakahoko mai ke fai ho tauʻolunga ʻo fakaofiofi mai pē muʻa, he ʻoku ngalo ia, ʻoku ʻikai ke tau maheni foki ke u manatuʻi. Mālō. Mālō. Kātaki pē kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fakatapu atu mei muʻa ni. Kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu pē homau fatongia. Taʻahine Neo Mai, kae pehē kia Penisimani. ʻOku mau ʻi heni pē ko e fie kaungākau fakataha mo kimoua ʻi he fale kuo langa. Ka kimuʻa ai te u fakahoko atu pē ʻa e finemotuʻa fakahohaʻa ni. Ko hoku hingoa ko Tapuaki Loto Fekumi Felemi. Mei he Halamaumau Koula Tofoa, Haʻapai, mei Haʻapai kotoa pē. ʻOku ou ʻi heni ai ʻi he ʻaho ko eni, kuo u siʻi lele mai mei he QE, kae pehē ki he hoa ʻo Lomu, ke fai homa fatongia ki he fānau ʻa homa taʻokete. Ko e tuʻu ʻa e kiʻi fānau ko eni ʻoku mau toko fitu, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Lesieli. Ko Lesieli ko e lahi, naʻe hangē pē ʻa Lesieli ko ha faʻē kia kimautolu toenga fānau. Naʻa ne siʻi fakapaea mai ki he fonua ni, ko e siofaki ange ki Tonga kia kimautolu. ʻO ʻuhinga ai ʻa ia ʻi heʻemau ʻi heni maʻu e ngaahi faingamālie, maʻu mo e hoa, maʻu mo e fānau, ko e ʻuhinga pē ko e taʻahine ko eni ko Lesieli. Neongo mai, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe Lomu, kae pehē ki hoʻo fanga faʻētangata, kae pehē kiate au, ko e toko fitu foki ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi fānau ko eni ʻoku ʻi ai e faʻē ʻa Neongo mai. ʻA ia ko au ʻa e fika ono, pea ʻoku ma toko ua pē. ʻA ia ʻoku nima tangata, kae ua fefine. Neongo mai mo Peni, kātaki, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe Lomu, kae pehē kia Lepeka, pehē kia Lositika, ko kimautolu pē eni ʻoku mau lele mai, ko e kiʻi tola pē naʻe 10,000. Ke fai ʻaki naʻa lava ʻaki ai ha mo kiʻi kapa inu, ha mo kiʻi fakamokomoko ki he toenga atu, ʻoku ou maʻu heni ʻa e ʻofa lahi atu eni ki he tamasiʻi ko Sione Kalu. Ko ia foki ai ʻoku ʻi heni ai ʻemau ʻi heni ʻi he pō ko eni. Pea neongo pē, ʻoku ko Sione foki ʻoku lahi, pea ko ia pē ʻoku toe lahi homau fāmili. ʻE lahi he fāmili, ʻe pule he fāmili ko Hateni, ʻe toe pule pē kia kimautolu. Pea ko ia ai ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻemau ʻi heni, ko e ʻuhinga ko e tamasiʻi ko Sione Kalu, mālō ʻaupito Sione ʻofa, mo e tokaʻi, mo e ʻofa fāmili. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu, mālō ʻaupito. Mālō. Kole fakamolemole atu kuo mou ngalo ai ki meʻa. Ko e kiʻi papanaki pē eni ʻoku tuku ʻi homau haʻohaʻonga. Kātaki fakamolemole, te u pule pē au he ko au ʻoku ou lea ʻi he maika. Kātaki ʻalā tamasiʻi Feleti, naʻa ma siʻi lele mai mei ʻOkalani. ʻOku ou ʻilo pē naʻa ke mamahaki, ka ke lele mai ke ta kaungā tuʻu fakataha he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa atu, mo e manatu ʻofa kiate koe, ʻe Feleti, kātaki ko e kiʻi laʻiloa kau pē eni mo e kiʻi pulupulu, ke ke pulupulu hoʻo ʻi loto ʻi Senē, neongo ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ka ʻoku ʻi ai ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe, kae pehē ki ho hoa mo e kiʻi fānau, ʻofa lahi atu, mālō. Mālō, mālō ʻaupito. Ko e tau taimi ʻoku tukituki mai pē. Ko e tauʻolunga ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, ʻe ʻoange faingamālie ko ia ki he fefine ʻoku ʻaʻana ʻa e pō, kia Neomai. Ka ʻoku kei hoko atu pē e ngaahi tauʻolunga. Tauʻolunga ʻoku hoko ko e tauʻolunga ia ʻa Sesi. Pea ʻe ʻoange pē faingamālie ke ne talanoa atu mo e tuʻunga fale ʻoku ne meʻa mei ai. Kole pē muʻa ke hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fakahoko atu mei muʻa ni. Kae ʻatā pē muʻa mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Kae kimuʻa ke fakahoko ʻemau kiʻi tauʻolunga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakahoko atu au pea mo hoku fanga tokoua. Ko e ʻuhinga ʻemau ʻasi ʻi heni, ko e ongo fefine toko ua ko e ongo tautehina. ʻA ia ko e fefine taha ko Pua, fāʻeleʻi ʻe Pua ʻemau kui, pea ko e fefine ʻe taha ko Heilala, fāʻeleʻi ʻe Heilala ʻa e kui ko ia ʻa e faʻē ʻo e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Ko e anga ia ʻemau tuʻu ko ia pea mo e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Ko ʻeku hingoa ka ke fakahoko atu, ko ʻeku hingoa ko Konifalānisesi Tupoutoʻa Tauheluhelu, Takaifala ki Vavaʻu mei Afu. Pea ko ʻeku lele mai mei he futu ko Holani, Maka Hoko Valu, Funga Faʻatoto, ko Momoʻunga ʻOne. Ka ko ʻetau tauʻolunga ʻatautolu ko eni, ko koe kotoa pē ʻoku haʻu mei Pai Masani, tauʻolunga eni ʻatautolu. Pea ko e kiʻi tekiteki ʻemau fefine tauʻolunga, ko e kole ange pē ki he faʻē, fāʻele, taʻahine ko Kalo, ke ne haʻu muʻa ʻo toʻo eni kae ʻatā ke fai ʻemau kiʻi tauʻolunga. Mālō ʻofa lahi atu. Kalo. Ko e hingoa ko Kalo ko Kaʻalaʻo. Ka ʻoku hangē kiate au ia ʻoku ʻikai ko e Kaʻalaʻo, kae kehe. Mālō, mālō. Fakamālō atu, mālō ʻaupito. ʻOku ou vakai atu ki he pō neongo ʻa ʻene hangē ʻoku kiʻi lolongo fuoloa. Ka ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi hoku laumālie he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou vakai atu ʻo fakatokangaʻi. Ko e pō ni, ʻoku ne hanga ʻo langa. Pea ʻoku ne ʻomai fakatahaʻi kitautolu ke tau hanga build a strong empire. He ko e fakatahataha mai eni e ngaahi fāmili, pea ʻoku hoko e pō ni ko e sila fakamaʻu ke tau hoko taha. Ko e tauʻolunga ʻoku hoko, Ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga siblings ʻo Penisimani. Pea ʻoku ou tui ko ʻene lava e tauʻolunga ko ia, ka ʻoku toe ʻi ai ha tauʻolunga pea fakahoko mai, pea kapau ʻe ʻikai, ʻe hoko leva ʻa e tauʻolunga ʻa e taʻahine ʻo e pō ni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, fakatulou atu ki he taʻahine Kalupenga Hamala. Ko e taʻahine foki eni ko e fahu ia ʻo e finemotuʻa fai fatongia ʻo e pō ni. Pea ko e mehikitanga ia ʻo e kiʻi fānau ko eni. Kalupenga. Fakaʻamu e loto ʻo e faʻē, fakataha pea mo hono fanga tapoua, pea pehē ki he tuongaʻane. Naʻe moʻua ha meʻa ke fakalangilangiʻi ʻaki hoʻo meʻa mai he pō ni. Pea ko e kole ʻoku pehē ni. ʻEiki pē ka ke meʻa hake muʻa ʻo toʻo ʻa e tekiteki ʻo e kiʻi fānau. Pea toki hoko atu ʻenau fakameʻite. Kiʻi ngūngū mai pē, DJ. Mālō. ʻAi, me lava ngā fasi. Tā ia te fasi ko ha tā fua hele moua. Fai ngā fasi pē. Mālō. Tā mai fasa hihifo. Mālō. Mālō. Meʻa fakaʻofoʻofa moʻoni ko e tamaiki mei he fau taau pē. Talamou. Mālō e fai fatongia poto. Ko e tālunga. ʻIo. ʻOku kei ʻomai pē tālunga ko e fakamanatu pē. Ko e tau taimi, ko e 10:30 ko ʻene kakato ia mei heni. 10:30 fakamanatu atu, ʻoku kei faingamālie pē, ʻoku ʻikai faingamālie e taimi, ka koeʻuhi ʻoku kei ʻomi pē ʻa e fai fatongia. Mālō. Ko e tālunga fakamuimui, tālunga ia ʻa e taʻahine ʻo e efiafi ni, Neomai. Ko u kole pē muʻa kātaki ʻa kinautolu ko eni ʻoku tokanga mai ke ʻoange hanau faingamālie tauʻolunga. Koeʻuhi kuo ʻosi fetōʻaki ʻa e polokalama. ʻO hangē ko ia naʻe meʻa e tokotaha kau ki ai. Ka te tau, we are going to go through with the whole thing, especially we'll go with the flow. Ko u kole ke ʻoange faingamālie ko eni ki he tafaʻaki ʻa Neomai. ʻOmai muʻa ha tokotaha ke ne fakahoko e fatongia ʻo e lea. Pea hangē ko ʻeku lave ʻanenai ʻoku hangē ʻoku fetōʻaki. Ka ʻoku sai pē ia. He ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tala heni ʻe tautaha. Ko e ʻi ai ha taha ia ʻe loto mamahi. He koeʻuhi, ko e tau fakatahataha tautolu heni, ko e faʻu fāmili, pea mo e fuʻu empire kakato ʻetau hoko taha. ʻAtu e faingamālie ki he fāmili ʻo Neomai. Mālō. ʻIo, mālō. Kātaki te u toki hanga pē ʻo uiʻi atu ʻa e taimi tauʻolunga. He ko e tuku e taimi ni ʻoku hangē ʻoku tapupupupu, ka ko e taimi ʻoku tātā pē. Mālō. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kotoa pē kuo ʻafaki mei Saione ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e tuku pē ke u puke faingamālie ko eni ke fai atu ha lea fakafofonga ʻa e tamai ko eni ʻa Neomai, Hateni, pea pehē ki he fāmili faʻē, kuo ne kouna pē ke u fakakakato atu, Lesieli Matakaiongo. Ko e tuʻunga lea ko eni kuo ʻapiʻapi e taimi, naʻe lea atu ki ai ʻa e MC, ʻi he konifelenisi taʻu 100 e lotu ko e Tonga kotoa pē. Ko e ʻOtua ko e tuʻukimuʻa ʻi he meʻa kotoa. Pea ko e meʻa tēpū kei ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOku ou kole fakamolemole atu, te u ʻoatu ʻa e fatongia ʻa e faʻē, pea mo e tamai ko e fakamālō pē. Neongo ai ha meʻa ke fēfē, 3000, ʻoatu ʻa e fakamālō atu, ko e fakalāngilangi kuo fai mei he feituʻu na, tau lave monū ai. Fakamālō hono hoko ki he faifekau pule ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina Vahefonua ʻAositelēlia, Helutupe. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ke fai atu ʻa e ongoongo ko eni pea pehē ki he faifekau tokoni, pea mo e fahu, pea mo kimoutolu kotoa pē. Kae pehē foki kia Penisimani pea mo Neomai, ʻoku mau talamonū atu. Ko e fatongia ni ʻikai ko ha meʻa siʻi, ka ko hono tala pē ʻona ē, Penisimani mo Neomai, kei ʻiate kimoua ʻa e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. Fakafofonga atu ʻa e tamai Hateni pea mo Lesieli, ki he siʻi faʻē fita faʻē ko eni ʻa Penisimani. Kalolaine, ʻoku mau ʻofa lahi atu ʻa e fāmili ʻo Hateni, pea mo e fāmili ʻo Lesieli kiate koe. Mālō e fānau tama lelei. Pea mālō hono fakaʻulunga hoʻo fānau tama he kaliloa. Taʻimālie ai ʻa e ʻofefine ko eni ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ko ha meʻa siʻi ke tau talaki haʻatau lelei. Ko e motuʻa ni, Ko ʻeku fakafofonga pē ʻa e tamai pea mo e faʻē ʻa Neomai, pea pehē ki he hūfanga Lupe, pea pehē foki ki he, ʻio, ki he Kolongatata mo kimoutolu kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni, neongo ʻoku ou laveʻi pē ʻoku toe siʻi ʻetau taimi, ka ko hoku fatongia pē ke fai atu ha fakamālō. Ke ʻiate kimoutolu pē ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Ko e konifelenisi ko eni naʻe fakahoko ʻe fakatonga naʻa mau ʻi ai, hangē ko e lave ki ai e MC. Ko e Tonga kotoa pē, naʻe ʻikai lau fungavaka, naʻe fai e pōlotu mo e pōhiva, kau ki ai e ongo Siasi Tonga mo e ngaahi siasi kotoa pē. Ko hai te ne hanga ʻo tala ʻa e ikuna e fatongia ko ia, ʻetau aʻu ʻa Tonga ki he 200 taʻu e lotu. Tau lea fakataha pē, tuʻunga e ikuna, ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he houʻeiki, pea pehē foki ki he faifekau pule, fahu, pea pehē ki he MC e pō ni, leveleva e malanga kau tatau atu hē. Mālō, ko e kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga, ʻoku ou kole heni kia Mou kātaki, toʻotoʻo mai, he ko e taimi ʻoku lue. Wait, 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 wait. Oh, te ke ʻai ʻetau hea? Oh, hang on. Oh, yeah, yeah. Ko e kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni, ke fakahoko atu ʻemau kiʻi tauʻolunga. Ka kimuʻa ia, ka kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu ʻa e finemotuʻa tuʻa ni. ʻA ʻeku ʻasi atu ʻi muʻa ni, ko e tuʻunga ia Peni. Ko Peni. Ko e mokopuna ia ʻo Sione Kalu. Pea ko kimautolu eni, ʻa e fānau he fanga mekitanga ʻo Kalolaine. Mau ō mai ʻo fakafofongaʻi atu e fatongia ʻa e kiʻi tafaʻaki ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko ia, ko e kiʻi fānau ko eni ʻoku tuʻu atu ʻi muʻa, ko e fānau tama pē ia ʻa Ula mei Kanokupolu, ko honau fanga mokopuna eni. ʻA ia ko e kiʻi fānau ko eni ʻoku te takai fala ki Kanokupolu. Pea ko ʻemau lele mai, ʻa ia ko mautolu eni fānau ko e toko fānau fefine ko Kolokesa, Folau, Mohelanga, pea mo e fānau, mo e kaungā, fakamolemole atu ʻoku ʻikai ke u siʻi laveʻi ʻa e fānau, ʻa e fānau ko ē. Pea ko ʻemau ʻi heni ke fakafofongaʻi atu e tafaʻaki, fanga mekitanga ʻo Kalolaine. Kalolaine, ʻikai ke ha meʻa ia ʻe maʻu. Kole atu Penisimani, ke ke lava atu ʻo toʻo e kiʻi tekiteki ʻo e fānau. Ke lava pē ai hamou kiʻi foʻi mā, pea mo ho aofanga. Tuʻa ʻEiki, ʻofa atu. Mālō. Ha. Come. Olivenson. Fakamolemole pē. Ko e pō ni foki ʻoku mahuʻinga ʻa e kau toulekeleka. Pea ko, all right. ʻIo, DJ, maʻu pē pea tuku mai. Mālō ʻaupito. ʻO leva ke ʻosi e taimi, ka ke toki lea leva. Koeʻuhi ko e taimi. Mālō ʻaupito. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole atu ai kia Neomai. Ko e taimi eni ʻe fai ai hoʻo fakameʻite. Mālō. Kimuʻa pea toki hoko mai ʻa Neomai, ʻoku ou kole heni ke tuku mai pē muʻa ha kiʻi miniti ʻe 5 ki he kui ʻa Neomai. Kole fakamolemole atu, Neomai, lava mai ke fakahoko ʻetau ʻolunga. Ko e fakahoko atu ʻetau ʻolunga ʻa e taʻahine mali ʻo e ʻaho ko eni, ko e tekiteki e taʻahine ko Neomai, ʻoku kole atu heni ko hono fahu, taʻahine ko Mele, lava mai muʻa ʻo huʻi ʻa e tekiteki ʻo Neomai, ko e paʻanga ʻe 1000. Pea kole heni ki he Lomani, kātaki muʻa lava mai mo koe, huʻi atu mo e tekiteki ʻe taha ʻo Neomai, ko e paʻanga ʻe 1000. Pea kole atu heni ko e kiʻi laʻiloʻakau ʻoku tuku ʻi loto, taʻahine Kesaia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. ʻAtu pē muʻa ena ko ha faliki ko ho peito. Ko e ngataʻanga ē siʻi fai fatongia ʻa e taʻahine ko Neomai. Neomai, ʻalu ā fakataha mo ho fanga faʻē mei he tohi Palōvepi. Ko e matamatalelei, ʻikai ala falala ki ai. Ko e hoihoifua ʻoku hāhāmolofia. Ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ʻa e fakamālōʻia. Leveleva e malanga. Fakatau atu. Mālō. Mālō. DJ. Mālō. Mālō. ʻOku tupu mei heʻetau taimi, ʻoku ʻi ai ʻa e lea mei he kui ʻa Neomai, pea neongo naʻe ʻikai ʻi he fokotuʻutuʻu ʻo e efiafi ni ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko mai, ko e hoko noa. ʻOku fakaʻamua foki ʻi he ʻosi ʻa e lea ko eni, ʻoku kole ki he tā meʻa. Ko e tangutu, sorry. Ko e meʻa mai ko eni ʻa e kāinga he efiafi ni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku kamata ke nau taʻeoliʻia, koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai ha fasi ke nau kiʻi tuʻu ʻo fiefia ai. ʻA ia mei he ʻosi ʻa e lea ki heʻene tāpuni ʻo e fale ni, ʻa ʻetau polokalama, tā meʻa, ngāue ʻaonga ki hono toutou tā. Koeʻuhi, ʻoku fiemaʻu ke tokotaha kotoa pē ʻoku fiefia. Ko e lea ko ē ʻe ʻoange he efiafi ni ki he faʻē ko e fineʻeiki, kole pē. Just to be on time. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, vave taimi. Ka ko e fiefia he ʻEiki ʻoku ʻikai ke lava ke matukutuku. Kiʻi veesi ʻoku, ko e kaveinga lea, sai ke tau ʻilo. Pea ʻoku toʻo ia ʻe ʻuluaki Kolinitō 2, 2 e vahe ʻoku pehē ʻe Paula. ʻOku ʻikai mo ha meʻa ke u tuʻutuʻuni ke u ʻilo ki ai homou lotolotonga, ko Sīsū pē. Naʻa mo ia ko hono kalusefai pē. Fakamolemole, naʻe ʻikai ke u fie toe tuʻu au. Ka ko e haʻu e mehikitanga ʻo lōmua kole mai. Ke maʻu atu pē ʻo tuʻu hē ʻo pā maʻu ʻo nofo ki lalo. Ka naʻa ne ʻomai hoku pale ko e paʻanga ʻe 1000. Ka kuo foaki ʻaki e tangata ʻofaʻanga Lesieli ko Hateni Matakaiongo. ʻOfa lahi atu e huafa ʻEiki. Mālō. It's fine. It's fine. It's a magnet. It's a magnet. Taʻe fasi. Ko u kole fakamolemole heni, koeʻuhi ko e tūkunga ʻo e pō. Ko u kole atu au ki he faifekau. Fakamolemole koeʻuhi ʻoku māʻuloloa siʻene meʻa heni, ka koeʻuhi ko e natula ia ʻo e kau toulekeleka ʻoku fiemaʻu ke siʻi mālōlō. Kole au ke kelesi ʻa e ouau ni, pea tau toki hokohoko atu ʻetau fiefia ki he tā e tuku, kae kehe kuo ʻikai meʻa atu e faifekau ia. Tuku e fakafetaʻi, fakapapala. Tolu taha ʻe ʻOtua. Pati ʻo Rei. mo kitautolu, ʻi he kātoanga. Ka ko ena e fakatapu pea mo e tokolahi. ʻUluaki naʻe ʻomai fānau pea mo Punaauʻi. ʻE fakatapu atu ki he houʻeiki matāpule kotoa pē ʻo e ʻaho ni. ʻOatu e fakatapu heni ki he ongo fahu. Mālō ʻa e fakaikiiki. Tau kau ai ʻi he ʻaho ko eni ʻo meʻa mai. ʻOatu e fakatapu heni ki he ongo ʻulumotuʻa, ki he fakaʻutoʻuta mo e tau lotu, ʻa e fatongia ka tau kau ai, ki he fatongia lahi ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu heni ki heʻetau fānau, ʻoku na loto fiefia ke na hoko ki he fāmili tapu ʻo e ʻOtua, ko hono finangalo. ʻE faʻu ai he ʻaho ko eni, ke na hoko e ua ko e taha. ʻE fakafetaʻi hotau loto, ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni. He kuo fai ʻe Sihova ʻa e nāunau hono kotoa. Mei he ʻaho naʻa mo fononga ange ai ki he fakaponu, pea mo fōmu ke teuteu ke fakahoko e mali ʻo e ʻaho ni. Taimi tatau ai pē naʻe fai ai pē hono hiki e maʻunga kelesi kotoa pē ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻo tuku ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau ʻilo ʻoku ʻikai ke tau mafai ki ha meʻa ʻe taha. Ko e ngataʻanga ʻo e tangata, ko e kamataʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni, ko ʻetau tuʻu pē ʻo mamata ʻi he nāunau angalelei ʻo e ʻOtua. Ne fakatokamālie ʻa natula, ʻomai ai pea mo e kelesi, ʻo makatuʻunga ʻetau fiefia, he kuo fai ʻe he fānau hono fakafiefia e mātuʻa he ʻaho ni. Kae pehē toe fai ʻe he fānau ʻa e fakafiefia ʻo e siasi he ʻaho ni. ʻOatu eni e fakatapu ki he Tokoni Pule, pea pehē ki he houʻeiki taulaʻeiki kotoa pē ʻoku mou meʻa heni. ʻIkai ke folau naʻa tō ha taha. Kae ʻoatu pē ʻa e ʻofa mo e fakatapu ki he ʻaho ni. Mou liulalo ka mou meʻa mai. Ke tau hanga taha ki he ʻOtua, hangē ko ia ko e kelesi kuo tau taʻemālie he ʻaho ni. Kae fakamolemole atu. Koeʻuhi ko e polokalama naʻe ʻomai, ʻe kamata pē lotu, pea toe fakaʻosi. Lolotonga ko ia kāinga, ʻoku ma lava fakataha mai, ʻe faifekau ʻoku tokoni mai kiate au ʻi he vahefonua. Ka ko ia ai fakamolemole, naʻa ku hanga ʻo ʻoange ʻa e lotu kamata, ke ne kamata kau toki fakakakato ʻetau ngāue hoko ni. ʻEnimanu, mālie mai. ʻOku ʻoatu heni ʻa e ʻofa, pea mo e talamonū atu kiate kimoua. Koeʻuhi ko hoʻomo fakakakato e finangalo ʻo e ʻOtua ke fakahoko ʻa kimoua ki he mali he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻikai ke meʻa maʻu he siasi, ʻoku ʻikai te u maʻu au ha meʻa ke ʻoatu ke fai ʻaki hoʻomo fononga. ʻE tuku pē ki he ʻofa mo e kumi mai naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, mo e feilaulau naʻe fai ʻi Kalevale. Ke ne fai pē hoʻomo fafanga ʻaki hono sino tapu, ʻe tolonga ai, ke mo matatali ai e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e fononga kae fakatau ki ʻitāniti. ʻIo, ko hono taʻataʻa kuo lilingi mo inu mei ai, ʻe ko ia ia e vai fononga mo e vai ola ʻi he ʻaho faingataʻa, ko ia pē te ne fakafiemālieʻi. Ka ko e matavai ʻoku mapunopuna ke pui taʻengata. Tauange ke toka maʻu ʻene ʻaloʻofa he kamataʻanga ʻo e ʻaho ni, ʻo fai ki he ngataʻanga ʻo hoʻomo fononga ʻi he māmani ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻe ʻofa lahi atu ki he kāinga kotoa. Mālō hoʻomo meʻa mai, ke tau kau fakataha ʻo fakaikiiki ʻa e koloa ʻa e ʻOtua hangē ko ia ko e ongoongo ʻoku tau maʻu mei fakatonga, ʻa e kātoangaʻi ʻo e taʻu 200 ʻo e lotu. ʻIo, ko e maama ē. ʻA e tali huluʻaki fā, maama ki ai e fonua. Hiki ai koe muʻa, mo e fonua tuku ki he ʻOtua. ʻE ne toki fakaava mai e ngaahi fonua muli. Ke ʻave tofiʻa ki ai ke falahi ai hotau kiʻi motu siʻisiʻi mo. Ko e foʻi piliote pē. Ka kuo ne fakaava māmani, ke fakalahi ki ai hono tofiʻa. Fakafetaʻi ai ʻoku tau ʻi heni ʻi ʻAositelēlia ni, pea ʻoku te fakamāʻopoʻopo ai kitautolu he Tonga. ʻIkai ke tau lava kitautolu ʻo māvaevae mei ai. Ka tau ange hangē ko e maama ē kuo fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga. Ka ko ʻene fekau, mou feʻofa kiate kimoutolu. Mou fetokoniʻaki kiate kimoutolu. Pea fua ʻaki homou ngaahi mafasia. ʻAho ni, pea hā e koloa kotoa pē kuo ke lava mai mo ia, ke fai ʻaki e fakahikehiki ʻo e ʻOtua. Meʻa mai. ʻOfa mai pē Lautohi Faka-Sāpate. Penisimani. ʻOfa mai pē Faifekau Tauhi Potungāue. ʻIo, ko e ʻaho ni, ke fakafiefia kimautolu ʻi he nāunau ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua. Kuo ne ʻoatu kiate kimoua e feʻofaʻaki. Ko e ʻofa, ko ia pē te ne ikuna ʻaki e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ko e kātaki, ko e ʻofa ko e loto fiemālie, ka ko ia te ne hanga ʻo tataki kimoua ʻi he ʻapongipongi ʻoku tau fai he māmani ko eni. ʻOfa lahi atu ʻaupito ʻaupito kiate kimoutolu, leveleva e malanga kau tatau atu. Tau lotu. ʻE Sihova, māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa lahi. Tuʻi koe ʻo taimi, pea mo ʻitāniti. Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻEiki ʻo e ʻAfiona ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻAfio ʻi he ʻAfiona māʻoniʻoni. ʻAfio ʻi he ʻAfio ʻo e kau māʻoniʻoni. Ki he kau selafimi mo e selufimi, nau kalanga ho ʻAfioʻanga ʻoku māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni ʻa Sihova, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi kakai. Kapau ʻoku mata e kau mata, fēfē kimautolu ka tau moumoua. Te mau tuʻu mei fē kae fakafetaʻi. ʻOfa, kumi mai kuo fai ʻe he ʻAfiona. Tuku ʻa langi mo hono masani, kae lilo ʻa e anga kai ʻo manu. Hiki ai kimautolu ki ʻolunga. Kalevale, naʻe ʻikai faingofua. Naʻe sipiʻia, ʻanuhia, kau mai ʻa e lea kovi. Kae siʻi longo pē ʻo ia ko kimautolu. ʻIo, ngoue naʻe tafe mai ko e taʻataʻa. Kae fakafetaʻi naʻa ne ikuna kotoa pē ki Kalevale. Mau fakaongoongo ai ko ha talatala ki homau ʻulungaanga. Kae fai hifo mei Kalevale he pepeni. Tamai kuo lava kuo ʻosi. Fakamolemole ange ko e fai vale mataʻi. Fakafetaʻi ange homau loto naʻe fakataua hono vakavaka. Puna mei he vai mo e taʻataʻa. Ko e vai ola, ko e vai pupuluʻanga. ʻIo, ka ko e matavai mapulepulo ko e tangata. Ko ʻaki hono sino ko e mā, ʻe fai atu ʻaki ʻemau folau, fai mei taimi ki ʻitāniti. Kae lava e ivi mo e mafai ʻo e tangata. Ka ko e koloa kuo foaki mai mei ho fofonga ʻaloʻofa. Mau holo ʻaki lalo he ʻaho ko eni, fakamāʻopoʻopo tuku ē ʻo e ngāueʻanga ʻa e fefine. Sihova, mau fakamālō atu. Ko ia ko e feʻofaʻaki naʻe fai, Penisimani mo Neomai. Ko eni kuo fakakakato mei Saione. ʻOmi ai e fāmili, kāinga, siasi mo e kāinga Tonga ʻoku mau lava mai. Ke fakahā atu ki he ʻAfiona ʻa e mahuʻinga koloa. ʻIo, he ko e tofiʻa ko hoʻo koloa. Ke fakakoloa kimautolu he māmani ko eni. Fakafetaʻi, kuo nau hanga ʻe he ongo tamaiki ni ʻo fakafiefiaʻi kimautolu. Pehē ki he ongo mātuʻa, fahu ē, houʻeiki, siasi ē, mo e kāinga kotoa pē ʻoku mau lava mai. Fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio, ka ke ʻafio ʻa e fofonga ʻi siʻona fale. Langa ʻeku vai ke langa pē he maka tuʻuloa. ʻIo, ko Sīsū Kalaisi mo ʻene pekia. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Tamai, ʻe fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻa e ʻafio ʻa e fofonga, toenga fatongia kotoa pē ʻo e fefine. Toka ʻa e ʻaloʻofa mei he ʻEiki ʻo e kakai. Fakamolemole ko e ʻofa ē naʻe hā mai mai ʻi he fāmili, siʻi homau ivi ʻo mautolu, ke fakahikihiki ho koloa. Ka ke mau tangi atu, fakamolemole ka ke tāpuaki mai. Tāpuaki fakasino, nau maʻu pē ha moʻui ʻoku lelei. Lava lelei fatongia e lotu, fāmili mo e fonua. Tāpuaki mo e ʻatamai ke maʻu maʻu pē ho maama. He ko ho maama, ko e maamaʻanga ia ʻo siʻi fononga ʻoku mau fai. Hulu mo lata pē ho tāpuaki ko e moʻui ʻenau laumālie. Fai pē haʻanau fafanga ke maʻu e moʻui naʻe foaki ʻi Kalevale. Vai inu mei he vai ola naʻe tofe mo hono vava ʻaloʻofa. Ka tāpuaki mautolu kotoa ʻi he ʻAfiona. Ka mau ka tutuku, tau tutuku pē mo e ʻAfiona. Fononga ngaahi vaʻa hala, mau hā mai pē tuku atu ki he ʻAfio. Kole kotoa pē ngaahi monūʻia ni, Sīsū Kalaisi pē ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku mau ʻaloʻofa, Penisimani ē, ka mālie mai. Pea kiate kimautolu kotoa, pea ʻoku na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. All right, drop it. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau, mo fakakakato ʻa e polokalama, pea ʻoku ʻatā pē ia ke meʻa atu. Ko e hoko atu ko eni ki he haafe ʻa e 11. Ko koe pē ʻoku ke fie māfana, fie fiefia ʻo ʻatā pē. Pea ʻoku fiemaʻu ke fakalaumaʻi he tā meʻa, ʻa e meʻa pē naʻe, ʻa e meʻa pē. Mālō. What Kātaki, ko koe pē ʻoku teʻeki ke maʻu hoa, ʻoku ʻoatu e pasi ko eni ke ke ʻilo. Ko koe kuo ʻosi maʻu hoa, please come and sit down. Kātaki, talamonū, talamonū. Talamonū ko e MC, kae talaange kitautolu. Ko moutolu ko ē ʻoku teʻeki ke maʻu hamou hoa, ko moutolu ia, this is your turn. Inspector, catch now your turn. Kātaki, talamonū, kae fai ko e fua ko kai. Kae fai ko e talaange ki he tā meʻa ke mate fakafoʻou. Talamonū kae vave. Talamonū kae vave. Ko e tokanga ki he nāunau ʻa e hōtele, ʻoua ʻe laku takai holo, kātaki. Sai. ʻE tātāʻi atu koe kapau ʻoku ʻilo ke maʻu hoa. Ko kinautolu ʻoku ʻikai ke maʻu hoa, your turn. Let's go, one, two, three. Let's go. Let's go, one, two, three, four. That's the one. Four, four. That's the one. Mālō ʻaupito. ʻOku kātaki fakamolemole. Ko e taimi eni naʻe tuku mai ʻe he pule ʻo e hōtele. So we are done for the night. Pea ʻoku ou tui, ʻoku moutolu ko ē ʻoku teʻeki ke Kakato homau ngaahi fiefia, ʻoku ko e ʻaho ngofua foki eni ʻa Tuʻapulelulu ke ke Falaite. Fakamolemole, ʻe pule pē ʻa kinautolu haʻanau talo, haʻanau tolo mena. All right. We'll give you one last one. And please be nice. All right, one last song for you. Let's go. Here we go. Vave ke u foki hao ki ʻapi, pea tohitohi atu ia ʻi homou ngaahi loto ʻa e tau hoko ko e fāmili he pō ni. Naʻa mau ʻasi atu mai mautolu pea mau totolo ki mautolu. Mālō ʻaupito. Yes.